Нӕ республикӕйы нывгӕнджыты куыстытӕ, Транскамы арӕзтады тыххӕй ахсджиаг ӕрмӕджытӕ, рагон чингуытӕ, ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ царды уагӕвдисӕг дзауматӕ. Транскамы арӕзтадмӕ Садоны зды ӕмӕ цинчы комбинаты музей Алагиры куы байгом, ууыл рацыд 30 азмӕ ввахс. Къорд азты йӕм хъуыд базилын. Бындурон цалцӕгмӕ бавнӕлдтой фарон. Ныртӕккӕ куыстытӕ цавӕр къӕпхӕныл сты, уый сбӕрӕг кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон штабы уӕнгтӕ. Проект партион десантмӕ гӕсгӕ ма цавӕр объекттӕ бабӕрӕг кодтой ӕмӕ хатдзӕгтӕй разыйӕ баззадысты ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ам дынджыр картинӕ уыдис Мизурский фабрикӕйӕн, ӕмӕ-иу афтӕ уыди, ӕмӕ цӕмӕй ма руара йӕ быны цы дзӕбӕх альбомтӕ уыди, уый тыххӕй-иу сӕ аиуварс кодтам, ведратӕ-йедтӕ-иу дзы сывӕрдтам. Ӕмӕ уый иу дӕнцӕг кусджытӕ цы къуылымпыдзинӕдтимӕ ӕмбӕлыдысты, уыдонӕй. Музейы разамонӕг Баситы Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхайы къорд азты хъармгӕнӕн системӕ нӕ, фӕлӕ дзы хуымӕтӕг ӕнцойдзинӕдтӕ дӕр нӕ уыд. Сӕхӕдӕг кӕд хъарм уӕлӕдарӕсы куыстмӕ цӕуын сахуыр сты, уӕд экспонаттӕ бахъахъхъӕнын та зындӕр у. Хӕмӕвӕрдты куыстам, нӕ бон цы уыди, уый кодтам, нӕ къултӕ цъӕх-цъӕхид уыдысты сирыстӕй, фӕлӕ нӕ бон куыд уыди, афтӕ-иу сӕ нӕхӕдӕг сцагътам, косметический ремонт кодтам. Транскамы арӕзтад ӕмӕ Садоны зды ӕмӕ цинчы комбинаты музей Алагиры байгом 2004 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ цалцӕггонд никуы ӕрцыд. Кусджытӕ хи хъарутӕй зылдысты бӕстыхаймӕ. Бындурон рацарӕзт райдыдта ивгъуыд аз июлы. Объекты сӕр ногӕй раивтой, снывыл кодтой хъармгӕнӕн системӕ, баххӕст кодтой мидӕггаг куыстытӕ. Куыстыты цыд ӕмӕ хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодтой парти Иугонд Уӕрӕсе активисттӕ. Ӕнӕхъӕнӕй Ӕмӕ бынӕй та у хицӕнӕй кӕй федтам, уый та бынӕй. Ноджы ма ам фӕзынд химӕзилӕн уаттӕ. Объект ма ифтонггонд уыдзӕн зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕмӕ видеоцӕстдарды системӕтӕй. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ архайынц ӕнӕрлӕугӕйӕ, уый та уый тыххӕй, цӕмӕй бӕстыхай эксплуатацимӕ афойнадыл радтой. Музейы дуӕрттӕ фыццаг уазджытӕн байгом кӕндзысты майы мӕй. Ӕртӕккӕ куыд диссаджы дзӕбӕх ремонт у, куыд фӕзӕгъынц, уырнгӕ дӕр мӕ нӕма кӕны, ахӕм хорз уавӕртӕ нын уыдзӕнис, уый ӕмӕ дзы уыдзӕн хъарм ӕмӕ экспонаттӕн уыдзӕни хусдӕр, хуылыдздӕр нӕ кӕндзысты, уымӕлдӕр нӕ кӕндзысты ӕмӕ уыдзӕн хорз. Куыстыты хатдзӕгтӕй партийы архайджытӕ баззадысты разыйӕ. Бынӕттон нывгӕнджыты куыстытӕ Транскамы арӕзтады тыххӕй ахсджиаг ӕрмӕджытӕ, рагон чингуытӕ, уыимӕ ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ цардыуаджы алыхуызон дзауматӕ. Ацы ӕрмӕгмӕ тагъд рӕстӕг фӕнд кӕнынц ноджы фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Уый тыххӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг активисттӕ сӕ курдиат фӕхӕццӕ кӕндзысты республикӕйы культурӕйы министрадмӕ. Мониторингы дарддӕр объект Црауы культурӕйы хӕдзар. Бӕстыхай сарӕзтой ӕнусы ӕмбисы размӕ. Ам ӕрвылбон архайынц 240 сывӕллоны бӕрц дӕсыздӕхтмӕ гӕсгӕ. Националон кӕфтытӕ, адӕмон инструменттӕ, театралон дӕсныдзинад ӕмӕ ма суанг фӕсарӕйнаг кӕфтытӕ дӕр. Культурӕйы артдзӕсты ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ аивады сӕхи фӕлварын фӕсивӕдӕн сӕ бон ӕххӕстӕй нӕ уыд. Зӕронд пъол куыд вӕййы, афтӕ. Нӕхи фыдӕбӕттӕй иуӕй ацалцӕг кодтам, Фӕлӕ ныр мӕнӕ ремонтты фӕстӕ стыр бузныг, иу хатт дӕр ма алцыдӕр тынг рӕсугъд у. Сценӕйӕ уӕлдай ма сног кодтой уӕлӕдарӕс дарӕн агъуыст чиныгдон ӕмӕ химӕзилӕн уаттӕ. Ныртӕккӕ ам ис ӕппӕт нырыккон уавӕртӕ дӕр, фӕзынд дзы ног мебель дӕр. Уазал нӕм уыди, нӕ крышӕ дӕр бынтон цалцӕггонд нӕ уыди, уӕдӕ нӕ сценӕ дӕр раууаты уавӕр уыди. Фӕлӕ ӕртӕккӕ стыр бузныг нӕ подрядчикӕн, стыр бузныг хицауадӕн, чидӕриддӕр бацархайдта ацы фарстайы мидӕг, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг зӕгъӕм. Нӕ цот цин кӕнынц, хъарм галуаны кусын байдыдтам мах дӕр, нӕхӕдӕг кусджытӕ дӕр цин кӕнӕм, къаддӕр нӕ фылдӕрӕй уӕлдай. Ӕмӕ нӕ цот дӕр уӕдӕ иууылдӕр ӕхсызгон хъуыддаг сын у. Базылдысты бӕстыхайы алыварсмӕ дӕр культурӕйы хӕдзары кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы объекты алыварс цы быру ис, уымӕ. Црауы забор чи у, ууыл иугыццыл бакусын хъӕуы ма, цӕмӕй алыварс адӕммӕ цы фос и, уыдон куы фӕцӕуынц, уӕд мидӕмӕ куыд нӕ цӕуой, ӕмӕ ам уыдзӕни Дидинджытӕ, ӕндӕр цыдӕртӕ барӕсугъд сӕ кӕндзысты, цӕмӕй уыдон хъыгдард ма ӕрцӕуой. Ӕнӕнхъӕлӕджы уый тыххӕй иу гыццыл ма йын базилын хъӕуы, бацалцӕг кӕнын. Уый ног конд нӕу, рагӕй дӕр дзы ис, ӕмӕ йӕм гыццыл базилын хъӕуы, уый дӕр мӕ фӕнды фӕсидын, цӕмӕй уыцы хабармӕ дӕр кӕсой. Баххуыс ма кӕндзысты ног музыкалон инструменттӕ самал кӕнынмӕ дӕр. Партиигонд Уӕрӕсейы регионалон штабы актив ахсджиаг ӕхсӕнадон объекты цалцӕг ӕмӕ арӕзтады цыдмӕ сӕ хъус дарынц проект «Партион десант-мӕ гӕсгӕ. Калоты Дзерассӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.